Friends, tini taisa video kwtal no bai malai phika, tini o hwnkhe ang ani bike swlamna thanai, hwnkhe bo jaga swlamnai swlamya abo ang saimaya kho, hwnkhe ani bike phunukgani tabuk bahai wng tongkha, bike sidra sukha pura swlamjakyani. Iko, iko, iko ani bike. Norok bo swngma ano phalwi rw khibka, phalya kho, phalya kho bike. O phalya boro phal tongma sa. Pura moila nari khiklaijak je saka phari puro theke khiklaijak moila wngsukha. Moila wngsukha nari. Okolong pump kwrwi kha. Khiklai tonjak bagwi pump pura thang pai kha. Bwskangni to hanse thangjak tyre. Ei, ma, sakjak balok. On khaina ligina. On puila do. Oh. On khaijak balok so nari. Sidra bai moila tongbai kha. Start ni gina. Khorang khnai bala kho tini khna sini khorang pura sidra sukha tamo ma suganai. Saka phatijak phano twrwk twrwk talang ma thaisani khe sopre wi twrwk twrwk khe. Bike gari wani halat. Oro moila pura nang thangwi kendo. Tabuk khe bike suina gana kisai ko. Twi salgwi khe sukana bike tamni khe tena sukha bole. Abagwi sunai supply twi to phaikha. Kisa suina sukana do. Bike tena sukan bike. Okolong pump kwrwi kha. Iko finally bike subai kha. Hingke tabuk tei kwchwng tongkha da kwtal hai. Hingke tabuk chaka rok solai khe wngsi kha. Tabuk khe bike to tikhlai twi hai khe do. Gani chaka pura phatijak hai phano twrwk twrwk chalok thanai ko tabukno parani nokho dorop. Hingke tobo tamo khainai, ma thangsinai hai kheno twrwk twrwk thanai. Hingke nokno phunukgano ang bo jaga pai chaka rok bwswk ma rwkha ma rwya. Hingke bwskangni chaka to aswk dam tongla ukulukni swk hai da. Tobo thangwi nainai kha. Hingke dowi chalok se mangano bwlwi tamni khe chaka pura thangjak. Twrwk twrwk i aswk rwkhe chalok ma thangsinai ta, 16, 20 ya twrwk khe. Chalok tongmano tamni khe tubeless bwla sina bo. Hingke taisa ani bike chalokjak ya ni tini no 2026 ni puila. Puila 2026 ni ani bike tini no chalokjago, ambo hamya halat to. Hamya jora o chalokjak siro. Tamni khe o khebo belai bike chalokjakma bagwi kongrai no, kongrai, kongrai, pura kongrai wngjak ang. Hingke labar bulai rok bo kwlaijak. Hingke tabuk thangwi tongo, twrwk twrwk no thangwi tongo iko. Hingke doi si, dona phan doi si maya. Tamni khe chaka, tamo hai wngo tei kisa chaka pharijak bwla, abagwi kisa tamo hai wngo. Hingke tobo chalok ma chaka to tai kunu khaina kwrwi. Bo company jani chaka na jana ang sure kwrwi khe do. Ba, labar bulai rok kwlaimani pura jat nangjak. Nari pura kwlaijak labar bulai. Kwchak kwchak wngwi. Kwlaijak wngkha, kwlaijak wngkha. O jaga rok hor kisa no ri rwkha. Mane bagan pura thangmai kha, hor kisa rwkha thangkha. Suda kwchal tongphuru kunu ya do. Kisa side na phuru se setup ma hai wngo. Aswk twrwk twrwk khe kunu bike chalok thangmano hai da. Help rok khaima kha bo himwi tongo. Ang bono twlang mano hai phano help khaima kha nakar sidi. Help khaina muchungo do ati rokno himjak nukha khe. But ang bo khaio. Khe norok bo khaidi, ani bike khaima bagwi ang khaimaliya nakar sidi. Pura bike thangjak. Chini yango lama aswk kaham ni bagwi no bike rok nosto wngya doi, chaka rok chamya doi. Lama naila bwswk kaham. O hai lama rokno kebo hamya hinwi sai da mano norok. Ang thaisingo bike chalok haima do. Tamo wngkha sanda kaisa. Kaisa tamo wngkha hwnkhe brake do, bwskangni brake khe tongo do, bwskang brake kwchai tongo. Be ukulung brake khe kwchai nahala. Ang hai tanai tongmano kwchai. Tam brake tamo thangkha sai se maliya le. Oma bwskang brake kwrwi khe pura thuyu, thuyu, thuyu borok. Nala kwchaya. Romwi tongo ang iko. Nugwi tongo norok iko, romwi tongo nari, pura choli tongo bike ko. Bike choli tongo iko, romwi tongo. Just kwchaya. Nosto hwnmale tei nosto wngo bike rok ba. Ano kok kubui se kisa sabai do. Nosto ni bisingo bike jodi no mechanic o swlamna thangkha bole teibo nosto wngnai, mane teibo nosto mano ta. Teibo o hai nosto hinwi sajaknai, o hai nosto thangkha hinwi sajaknai. Ba, nosto ni bisingo teibo nosto wngo. Are aming, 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 rasta kat diya re. Hello. Lama lai liya, tare bir bwsa twi lai kha. O kok kubui da sala no kisa. Tei aming lai kha khe din chaya, sabdan wngdi pho, warning rwjak pho, yati rok mane dukhu mana pho, tam tam jang kok tongo abo kubui da wngna na, abo haino je kok haino abo sikir mana kwlai na tamo kisa comment khai salai gadi. So friends, tabuk khe, tabuk se bike swlamnani thangwi tongo do. Hor wngkha, but thanai, chwraini digi ma thanai Khumulwngo to mechanic tongla kha. Iko driver Jayanta bo chalok tongo ani bike no, but chaka hamya phano mangni khe kalaijak chwng bo tabuk. Hingke nokno phunukgano bo jaga swlam tam tam khai kisa nai tongdi ta. So khe tabuk hwnkhe chwng sokpaikha Jwraina o no, but Khumulwng rok khe off se wngbaikha do, nai hai khe haphano off wngbaikha, iko tabuk chwng o bridge sikono ta, iko thangwi tonglaio, hor to jotoni nwngo salbara, khe block somni ko thangwi aro nainai, chaka rok bwswk rok tini mobil rok swlaijak mano maya saimaya tobo chaka phano swlaima tamo se paikha paikha oro jam mani go, sokpaikha rakha, tabuk khe road o hapkaya, main road o. Hingke Jwraina to ukologo. Tabuk yang block somni thangwi tongo ta. Chini logi ui tei tongo salka tongo. Ini, ini. Or nai tei. O, oro tei dogan tongo, kaisa oro nai nai tei dogan. Oro nai nai bwswk rok price. Ko, oro phai lai kha. Ke nai nai to da bwswk rok. Dami le khe khe bwswk thanai khe. Oro tyre nai tongmani, tyre kwrwi photo. Tyre kwrwi tongo ta oro maliya. Tyre kwrwi. Bobo. Naya, koto ya. Ade. Bwswk salka. Kwrwi pho. Kwrwi. Tabuk hwnkhe block somni o phai ko, chaka naikha, i obo MRF ni 1800, tai JK rok bo tongo, kwbangma kwbangma tongo, hai phano company ni thepajak MRF, abono thepai sinai 1800 tei ko, o jaga tabuk thepaui twlangwi saka bahai. Iko bike. Yang naisigwi diphu, yang naisigwi. O, o, o. Iko. O hwnkhe iko tyre, o tyre kwcham khulugwi, iko oro tabuk tyre kwtal rwnai, hwnkhe tyre kwtal MRF ni khulugwi rwmai bai phunuksin direct nokno do. Ang bike thepa phuru phunuksin. Abo khe bo saka thepa bai khe do. Saka thepa bai khe. Kwtal o hai khe ta. Saka thepai naka iko. Puila thepai naka do iko, tabuk omo 1800 ma rwkha. O jaga o block somni ni o jaga o chwng thepa laimani ko. Tai jotono tongo. Hingke thepai khe hingke tabuk nogo thangse tei mobil rok khwna rok swlaimani naigena. Side kaisa tei jak lo siro. Saka swlai naka khe 1800 ma rwkha MRF ni. Kwlai da kha, dam da kha, norok se comment khai sa sidi. Tobo swlai tukha. Tabuk khe chwng thangwi tongo Jayanta bara o. Hingke tai Ripon song borok, i ko bwskango borok ah jaga tinjona kajak, salka Ripon borok. Hingke tabuk thangwi tongo ta. Are. Oh. Oh. Kotorma bwla se. Aw, pet pet ri chok phaikhe boro. Brake bike chaka slamkha, khe tabuk khe brake slamnai, mane brake tamo wngkha hinwi swngmani, omo thang paikha bo. Pura omo se 800 da 900 nangna bo. Hwnkhe sound kwlai rang. Tabuk khe chwng Dungmali o hapai laikha, yang salkano singra chana hinwi, bo chana bo singra. Iko Dungmali o. Tabuk khe chwng oro chana bagwi phailaikha. Tabuk khe chwng oro singra chana bagwi iko Jayanta song tongo, yang salka bo tongo. Sangkal, tam chanai salka? Ha? Tam chana bo? Singra? Pokora. Pokora tongo sunda? Singra thani pokora. Singra? Pasta? Singra thani pokora. Ang singra sa chop rok pa sinang. Iko sokpai gra kha, singra hwnkhe salkani tai sini joto. Hwnkhe tabuk chawi pai mala sini. Hai da no. Tabuk khe kisa iko omo paina kha manwi. Hwnkhe thanda kisa nakhai Ripon, hwnkhe Jayanta rang dai tongo. Pes yang tongkha phu. Hwnkhe ayang salka to ben thangwi ei omo boi picnic berainai rok nari. Picnic berainai rok iko. Ma, ya khuda. Hwnkhe nogo thang sinai. Iko salka bai Ripon borok ayang thanglai sinai, borok bike tei kaisa o. Chwng yang se doi. Hwnkhe tago thang sinai direct bara khe tini video aswk sinai jo bike. Jo hamya ko tini phano khwna sam sinai khe. Ani bike ni omo brake ni nahari omo thang paikha omo se. Ma theba se tabuk. 1000 bo 1000. Tabuk khe khe bai tongo ta. Tabuk hwnkha khe Mobil swlaina phaijak, Mobil swlai nogo thang khe direct. Iko jaga o Mobil swlaigena. Oke, ko sini Shokti bai malaikha. Tamo, tamo. Muri da. Borok college ni bagwi omtwi khai tongo. Khwnani bagwi, Saraswati ni bagwi.